Көрүҥ эрэ уолаттар, бу ытыттардыбыт. Өтүйэни аҕалан эрэ. Өтүйэни аҕалан түргэнник. Бу ытыттардым. Ытыттардым. Бу тирээпкэнэн хаба быраҕабын. Бу хомуспут тыла. Үтүө күнүнэн хомуспут күнэ чугаһаабытынан хомус күнэ биһи хаамай бу ытыспыт ымыыта туттар музыкальнай инструмеммит хомус буолар. Уонна бу биһиэхэ бүгүн бу технология уруогар бэһис кылаастарга арыый эрдэ да буоллар, иһин биир тимир тематыгар киирэр. Программа быһыытынан обработка металла проволоки и листового металла диэн. Листовой тимирбит биһиэнэ бу эрбии полотнота буолар. Корпуспутугар былаана бу сыыйыы тимири туттабыт. Прокаттанан таххабыт тимири. Вот. Билигин буллаана бу уолаттар сүрүн хара үлэтин оҥороллор. Бу ол курдук бу 25 сантиметр гына мээрэйдээн бараннар эрбииллэр. Бу заготовканы. Онтон буоллаҕына икки сроктарыгар бу листовой тимирдэрин ыһыынан быһан суол таһаран бараннар хайыталлар. Бу уруок кэмигэр сүрүн сүрүннээн наар бу үлэ хара үлэтин оҥороллор. Ол аата бу заготовкатын уонна тылын. Онтон бу кэнники куруһуок тэриллэн аҕыйах оҕо сылдьар. Ол онно куруһуок кэмигэр баҕалаах оҕолор кэлэннэр салгыы уруоктарын таһынан дьарык кэлэн дьарыктаналлар. Онно буллаана бу хомуспут тугар кини ыпсарыытыгар бу арый туох хоҕус туонка хоҕус үлэлэригэр кинилэр бу куруһуок кэмигэр оҥороллор. Ол курдук бу биһи бу балаҕан ыйтан хаҕалаабыппыт адьо набор аҕыйах оҕону хомуйан Ол курдук бу бэһис кылаастартан икки уол сылдьар. Хомуһу оттон бу хомуспут күнэ чугаһаата. Ол иһин бу икки хомуһу бэлэмнээтибит. Бэйэлэрэ икки хомуһу бэлэмнээтилэр. Уонна билигин бу хомустаан ким хайдах хомуһу оҥорбутун тыаһын иһитиннэриэхтэрэ. Бастаан Тимур иһитиннэр эрэ. Саша хомустаан иһитиннэр эрэ.